Good morning. Han nam dam jipi ni ge. Atap rang han. Inglong han nam dam jipu. Tembang ini. Jam berong pon po. Tak boleh. Aru ye jang se ama 4-wheeler be simang rong le jo. Ga driver lagi. Ada prang han nai nam du. Inglong han he di. Inglong han nai nam du. Pasang thay được đúng không hả? There we go. Nang lẽ lời on nè han nam dam la. Han ke bisi nam ni da lo hem long se han do munang ma bong hong mang ko da hem long do bhat kerala da do bhendi da do hai hem do et me didi ma si kapre ka hani wan mi da lo musi do jibon busi cholang don amar musi ge apor ka lilang ho abilang pusi nai fu ladak bong hong ma thidu la bong hong ma thi ko an ni ar julang jo ni han ke nam ta lo la pu je jang phong dom ke ong su gali la bang khai pu sing nam pon jang phong do en ke pinu da do big rồi lại tha đi tụi non han nam tang khai lo han nam tang khai pe na kon non he ma chi wang tu lo lo pak lau hen u ni da chu sa pini han ga wan ga lai le yo la ke ko pilo pu yo indung ai du ker la ke mora ke ho cái là cái hantharo arvo là có pilo pui ho jili handrisa lan về lo han cái làm tên cho là lo inglong han cà phê han là đồ lang litum chuchi de di mana ke wan lo cái là cái asar ki bihan birik ilin inglong ambirik ya cái là cái riho ati ho anh cái đồ thulang là hẹn vài cái chụp han này bên clivet cái long đơn tay ôi tu clivet rồi cái long đơn tay Halloween. con nào đó là cái Pocket. cái 50 50. Only. Amo ni ke bani puke pharo isi ku mani ban me der la sa pa ke 50 tho Oh. Yeah, yes, Halloween. Mommy, what is this? Let's go see the video. Okay, it's a pumpkin. What is this, mommy? Okay.
Inglong ahan bangke adam namdon elo non bangke lahai lo namdon thuji non bangke ko anar lo ahan bangke namun thupuk le alu pias tohoro laphai nitum long weekly market ke Tuesday sikang ini lasila soarni sinitum dali alu pias lohoro aphai ephong le senam odi dilo आलू टाफी और अदर सॉन्ग एक पाला लोंग से 130 दहोनी तुम के नाम होत के বজাৰ কে কি কৰি টাং ঠাই ল লছনন নিটো হে মাছে দাম থপ পল তো তাং তে পিনি ভিডিও লান লেং টন ইলো না आ बोनेक सा वीडियो लिजे टंग थुलो ना बाय वीडियो की जोट अनके लांग पट को रंग थुलो का दग वे फांता